Waqila taɣamsa n tmurt n Lezzayer ur yuli ara ccan-ines s waṭas deg wulawen n yemdanen tineggura-agi. Ɛla ḥsab n wayen ɣ-id-nnan wid i d-nesteqsa ass n ssebt i temdint n Tizi Wezzu, ilmend n wass agraɣlan n tlelli n tɣamsa i d-ittilin mkul aseggas, ass wis 3 n waggur n magu. La presse i tmurt-nneɣ tqeddem ar zdat neɣ mazal-itt kan akka am zik, amek i tettwaliḍ keččini? Raison, mazal-tt akken tella, encore peut-être, elle a régressé, pour moi. D acu n leɛyubat i s-id-tufiḍ i la presse-nneɣ? La presse, elle ne relate pas la réalité du pays. Donc, nekkini nniɣ-ak, ur tt-id-ttaɣeɣ ara, ḥaca ayen waliɣ di Berbère TV, neɣ ayen isem-is. Je sais, par curiosité, ṭṭafareɣ les radios, akken daki, la télévision, la D acu i k-iɛeǧben mliḥ i Berbère Télévision? Ttaɛǧaben-iyi les documentaires-nni, les tables rondes surtout, avec Kamel Tarwiḥt, surtout, et les informations quotidiennes, avec ce qu'on leur rapporte d'ici. Ay iɛeddan medlent akk tewwura fell-aɣ, ɛla kulli ḥal, ur nẓerr, ur nettwali, am win yellan kan d aderɣal deg uxxam-is yettɣima d aya, allen ceɛlent, awal ulac. I tura, iǧurnanen, tettwaliḍ iǧurnanen n tilivizyuwat, amek i ten-tettwaliḍ? Ttwaliɣ la télévision, ttwaliɣ les journaux, kul yiwen yekkat lluɣa-s, kul yiwen ixeddem lxedma i iman-is, amek ara yerceḥ iman-is akken yella. Mais est-ce que ttawin-d lexbarat i k-iɛeǧben, yeɛni, ttxebbiren-k-id, neɣ amek i tettwaliḍ? Ttawin-d lexbarat, mačči d lexbarat i d-ttawin, lukan i d-ttawin lexbarat iḍerrun. Tili-s nesmeḥsis kul ass, bṣeḥ tiswiɛin lexbarat-agi-nni, pourvu ad yesɛeddi lweqt-is. Il y a une liberté de la presse, il y a une liberté d'expression quand même par rapport aux autres pays africains. Ttwaliɣ tamurt-nneɣ, il y a une avancée tameqqrant. D acu, ttwaliɣ, tesɛa leɛyubat. Tesɛa leɛyubat, acuɣer? Parce que le journaliste-nneɣ yettraǧu kan ad d-yawi di l'internet, ur ixeddem ara les recherches sur le terrain. Ur yettruḥ ara ar umkan. Ur yettruḥ ara ar umkan bac ad d-yawi l'information, u des fois yettrapporti-d lekdeb. Donc ad d-yettawi, des fois iteddu-d lekdeb daxel. Donc acu ad sen-d-iniɣ i les journalistes-nneɣ, ilaq ad xedmen lxedma-nsen, ad d-fkeɣ nekkini, je suis un homme de théâtre. Xedmeɣ les pièces de théâtre, ur ttruḥun même pas les journalistes ad t-walin. Balak ur d-ɛerrḍem ara les journalistes. Si, si, si. Si, si, ceggɛeɣ les invitations, tous les journaux yesɛan les bureaux di Tizi Uzzu, ceggɛeɣ-asen, ur d-ruḥen ara. Acḥal aya i Donc, le journaliste, ilaq ad iɛass kullec. Mačči ḥaca les moments officiels, la maison de la culture, quelque chose officiel, ad d-yas lwali, ad d-yasin, ad tafeḍ les journalistes merra ara tpozi. Ruḥ-d, dans les activités, les activités xeddmen les jeunes, xeddmen les associations, il faut couvrir tout ça. Voilà, donc, Asmekti aseggas-agi n wass agraɣlan n tlelli n tɣamsa d tagnit anda llan-d kra n leqdicat deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. D tagnit ideg i terra tajmilt tnemhalt n yidles i tlata ineɣmasen iqdimen, wigini d Mass Remḍan Temẓi, Saɛid Smaɛil akked Remḍan Ṣadmi, akken ma llan, llan qeddcen deg ineɣmasen n ddewla am Lmuǧahed, ṛṛadyu akked l'APS. Aneɣmas aqdim Remḍan Ṣadmi yewweḍ leɛfu Rebbi ussan-agi kan di Lkanada, ad t-irḥem Rebbi. Nesteqsa-d Mass Saɛid Smaɛil i yuran diɣenni azal n tmanya n yedlisen, ad s-id-nsel. Dire que avec les moyens qu'il y a maintenant, avec les libertés qu'il y a maintenant, le travail a encore besoin de vitalité, de maturité, de sagesse pour rejoindre une certaine presse à laquelle j'ai l'honneur d'avoir appartenu, qui se battait dans des conditions mémorables, pour des espaces de rêve. Ad nernu kan ad d-nini, yella-d diɣen leqdic nniḍen i d-thegga yiwet n tiddukla ineɣmasen n lwilaya n Tizi Uzzu, anda ttreḥmen ineɣmasen i d-yekkan ɣef wid yemmuten ɣef tlelli n tɣamsa neɣ yewwḍen leɛfu Rebbi, am Muḥend Saɛid Zidad i yemmuten melmi kan. Lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, i tama-s yura yiwet n tebrat i yineɣmasen, anda yerra tajmilt i wid yefkan lerwaḥ-nsen ɣef lajal n tlelli n tɣamsa. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.